Ahanba magtada Salai Story Channel ki mahut sinjaduna Panthoi Mangang na mayambu taramna oksabaga loinana ikokno na khuirimjari. Ngasi su mahausagumna nungairaba funga wari ama miyamgidamakta puduna lakjari. Wari asigi mamingna Mitrang heibi Lainingbi wari asibu ibirakpana Cheng Meetei. Hauzik wari asi mayamgi maphamda khudol tamjari mayam punna taminarasi. Namit ada akhak arau yauna nong kanna tarami adubu lairaba koirengdi khulgi mamang pangna khara chatlaga lamna uriba mina suyamna kinariba thainagi phattaba lairembi singi sanafamni hainariba aduga taibang mina saba phangnadraba matik mayai leiraba hailei marang kaina paliba shuklaba amuba umang hairaga khangnariba umang aduda chatnaba makhutta Thauraba thangsang amaga chauraba khauzau amadi thauri amaga paiduna kanna tariba nong adubu hanglakpa ngaiduna leiri adubu nong adudi hangbagi mahutta henadum kanna tabagum su tauri adubu koireng chattabadi yande maramdi umang aduda mi singna kiduna changna daba umang oibana ahau ba uhai wahai amadi henzang napi marang kaina hauri pali Koirengi matawadada mamaga masanapi lukhoibigadi koirengbu nong marak aduda karimata chalhaningdabana khamna bahonari maramdi koirengi mapadusu koirengi masanupi lukhoibina piklingaida lairaba thiba satkibadagi adum halakhidrabani khulgi mi singnadi koirengi mapadu amuba umang aduda changkhibani hainasu hehe ngangnei aduna koirengi mamana koirengbu matam pumbada koisen senasei Mamana phana koireng bu senarabasu koireng akiba leitana nungti gi sanaba thiba chali aduga koireng ne heglakpa porakpa singda mamaga lu khoibiga na kaithilda puduna he heksu yoli adubunga sidi koireng na lairaba thiba chatoriba mafamase hanaga manade koireng na ainga sidi mina pakna sangba ngamna triba kinariba umanga sitamna chataba yade natrabadi aigi imaga ichanupiga sa Horelsu chara soidana helagani hanana aina chatpa mafamsingsu hekpa yaba lawba yaba hinjang napi uhai wahai amatasu haudrabani adubu nong sidi hangba ko walaitine ngasidi nong mana ngambra lairaba koireng aina ngambra haibadadi yengnaba taridana imagi bunga koireng nangbu nong marak sida sakhranuda nong hanglaga hayeng oina sakisu satlone Nong di arrivane akhang araw yawbasidane imana satkano hairise angang nang isiyamna sarakano adoima aina chatrabadi horen namidang di kari chagani ayuksu puk thana sada namidang su sara amu helabadi kamaina tawgani hoine ado nangna chatkesu nong si hanglaga chatpanadi phatro ima nong si hangba ngaiduna leirabadi numit tabana hankragani yema Adadi chalanuwo horen satkhraga nong khakbada amu yawkhradi kamai tawne adugi saruk horel su chara henminaraga aikhoi punna leiminabana phatro nasanapina hairiba wasisu chumlibani ne bungo ima ai kishu tawri noi ani dane pakpada pakhatbiganu aduga ni se sabe nangne chara henmandana nasado saru polang ngakta ngairabane nasamnaga khoijile Nayang nagkakangjile. Kangning kangjasano, khoining khoijasano. Nong marakta imana chatlano di chalano. Yamna ne akan baga sabirano haisini. Ima, ai thengkhre. Ai chalage. Aduga ne aigi iche sabi angang sigi sanaba kari kari no khar heglaga purake koima. Ado ibungo. Nangna chatoi sibu karaidano ne he. Aha umangdaga di chatkanu koibungo. Madugi umang adudabu hek sangkraba mido lambi lam hangnadanane yumdaga halakpa ngamdana adum sire he adunani umang dugi yoramdai akoibada sambal chauna thingduna thamlibado hoima aidi anakba jingdu mazadane koireng mamaga masanupiga na khamba yadaba makai oidaba wa heramlaga akan banong marak aduda khonglei thuna umang adu tamna chatki koireng ne hek chatkibaga mamaga lukhoibiga do Mapi mara chenduna koireng bu yengduna lehawi koireng na sumlakpana umang adugi manakta yorakpadadi nong su khara patharami aduna
koireng wakhal khara nungairami. Oh, nong na pathare isidi nongzabi thopagi oire. Thagajari nongzabi. Yaragadi nongse marik amak phaba tahanbiraklanu nongzabi. Nangna loina hek chathokpikro. Aisa umang ase yaudi yausilaklidana. Oh, mi amatana sangba yadanaba wanglaba sambalsi yaudi yauraklidana. Adubu umang asidagi malangba mana humdana purakliba hainam leinamgi manamsidi onthoknasu nungsikrida. Nungshiraba hainam leinam asigi matungda tamthiraba khudong thigadaba lambi kaya amasu lotuna leiribaniko. Adubu lairaba wabada kham thenglaba aigi punsisina kari karamba khudong thiba ama amuk kikhigadrane. Adudi ai sambalasi kaduna umang asida changlage ko. Koireng na sambal adu kaba haurakpada umang adubu sahi cha kayadagi senaduna leiribi matik mayai leirabi tawgeta ngambi Lainingbi nupi aduna ingangakna umang adugi manungdagi koireng tamna yenglaklami. Lainingbi nupi aduna kanano karigino mana aigi umang asida changlaknaba hotnaribadi. Ma aigi umang asigi maramda karimata khangdaba zala natraga khangna aina lainingduna leiribase thugaiba laklibara. Samballasi kaduna songsilakline aduga karino mana amuk tawribase. Nupa asi kanano karamba mino haibado hana khangdoktaba yade. Maramdi umang asidabu changlakhraba taibang midudi lambi lamhangnaduna natraga leiriba aigi sa kaising asigi makhutta thawai mangba haibase soidrabani. Aduga mahak ase kanano karamba mino haibado hana amukta khangtoklake. Karigumba aphaba mi ama oiramlabadi magi mathoi ase kanba ngambra haibado ai yenglake. Aduga karigumba aigi nungshiraba umang asibu manghan takhange khanduna changlakba phattaba mi oiramlabadi aina mahak ase mi ataigumna uwa uri wari olhanduna umang asida mapunsi supathamlage. Adudi ai hausik mahak ase karamba mino haiba khangnaba ai khoi onduna manakta paisilurage. Karino sambalasigi wangmada siliba malangbasiga sambalasigi manungda siliba malangbasiga manadabra pundabra onthokna khenana silida. Adubu asengbadi umang ase hek ubada akibagi masakni. Chawraba uzaw amadi uri wari mayamsina umang ase imamamna ui. Adunasu oiramba tare thainadagi umang asigi minglel ase amuwa umang haina tholamlibase. Adubu phana mamdunasu phana kihandunasu losinba ngamdraba uhei wahai hainam leinam asina takpadi aina pamlibasing ase umang asida marang kaina phangani. Palem ima apokpi nasabu asoi angam yauduna tikta kaidana yumda halakpa ngamba oijage ko. Aduga umang asibu konbiriba lai singbusu nasana ikok nona khoiramjari. Nasana leita laira kharada oirabasu umang asida thiba lakjabase asoi angam yaudana pinabiyo ko. Karino ne masigi khoi masasibo chiklakparasu chiklakthi aigi mitmangda nakong mayada koi pai duna leiribasibo. Oh, nupa asidi aigi umang asida lairaba thiba lakliba oire. Adubu aigi umang asida natrabadi atai maphamda leitrabra. Nupa ase aigi umang asidagi tanthokidaba sukya yade natrabadi hayeng su amuk lake hairakani. Adudi nupa ase matau karamna tangani. Ai chawraba lin ama onduna nupa asigi lambi se thatlake. Adu oirabadi nupa ase kiduna maina hanjakhrani. Adubu ngaiko karigino nupa asibu sum yenglaga aigi haukraba wari amabu ningsinghanbagum aigi thamoida phauribase. Natraga mahak asibu mapok langon ama amuk poglaktuna aigi inakta. Nate oiroi aine hena khanjinba wakhane
aduna mahak ase umang asidagi tanthokidaba sukya yade haibaga tawbaga koirengna umang tamna sum sangsilakpagi lambida Lainingbi nupi aduna chawraba lin ama onduna umangda thattuna fu kamduna leirami madu ubada koireng chaplepi aduga lin adubu munna yengi Lainingbi nupi adusu koirengi masaktu uraga summunna mitkuptana yenglami Maki di kiridana ahigi matam amagi thawai oiba mahak adu oiramlabadi kibiba kai ngasaina songsilaklagadabane adubu masakti yamna manai ko ai sonthaba yade aduga ma aigi thawai oibadu nate adubu irai laina hekta khanbasu ai langani nupa ase maithong nungsibagi wani masamau mi ingna yengdi ashonba apangba mi bante aduga kanana khangni mangonda yawriba thangsang asi satoklaga aingonda yangi haina tawrakpasu adubu madi makhut lona duna aingonda onsinduna khoiram laglene nate masigi mi sibu kiba khangdaba tat pat ki mi oiribra natraga tasengna makki isam chamjaba mabuk mapau phaba mi oiribrane adubu aisu tumina leithokadabi Lainingbi nupidi natte he aduna mana ngambra aina ngambra haibado yengnaba tabani dana aduna aina haizau hairabadi mafam ase thadoktunane nayum maikai tamna chenja crossini aduga karino mana aingonda onsinduna amuk hairibasina aigi lambi thalibi helin aigi lambi amukta thadokpiyo ai phattaba mi nati ai di nomagi saratanda mafam asida lakjaba icham chamba mi ne ai na ngasi khutta karimata pudana hankrabadi aigi lairabi imaga maraibak thijarabi ichan nupi gado chara amuk henba tarene karino ne aibo nupa asigi masak ase uraga aina thawai asuk yamna sum nungairaktriba sibo nate aibu umang asida chahi asuk koina lainingduna umang asibu senaduna lakpa asida umang asida sanglakpa mi amagidamakta asumna thawai nungai kidaba yawkhrabrane yawdrida adubu ngasidi nupa asibu uraga magi matau ase yenglaga ai tasengna thawai nungai taba nungsiba amadi phawi aigi wakhal ase onana amuk chatkigadawre ma aigi thawai oiramba malem sana nate ma umang asida oizaba thiba lakpa nupane adudi ai amuk magi mamangda lin onduna amuk thatlaroike adudi ai tam thiraba kaisal amagi saktam lawduna amuk nupa ase ki hallaga yenglage lin adu satkibada koireng umang aduda makhatana amuk changle adubu amukasu Lainingbi nupi aduna maya thauraba kaisal amagi saktam lawduna koireng bu amuk thatlare madudasu koireng na makhutlo naduna amuk haijarami koirengi matau aduda Lainingbi nupi ado karimata tawba ngamdana amuk chatki asumna Lainingbi nupi aduna aki ba saklon lawduna koireng bu ki hannanaba chatkinaba talabasu koirengi nungsiba masak chamjaba matawduna Lainingbi nupi ado karimata tawba ngamlamde aduna akwan badade koireng umang adugi manung sangkhirami masida ngaklibadi umang ado mapandagi ubada akiba phangna sukna mamlabado manungda hek changbagadi pungang nganbata natana phajaraba uhai wahai amadi hailai makhal suna hauduna leirami adubu tamthiribadi umang adugi manung aduda tamthiraba sa kai mayam ama leibasini haibaga tawbaga koirengna uhai sing adu heknaba tawringai asengbagi chawrba kai ama ngangduna koirengi mamangda tholaklami Lainingbi nupi aduna sidi kamdawni tawribasidi aibu nupa asi kanbirasirane natraga masu mamangda umang asida sanglakhiba mising adugumna mathwai manghallaгаdrane ihe kayada samliba pangliba nupano ni asibo magi samjaba pangbasiga hairabadi ma aigi matik mathawna leiba aigi thawai oiramba malem sanado sungnat nate hoi masak matau
Saba nung bandi. Aigi malem sana aduga. Hai piti manay. Yenguni mana tauribase. Hai, nangi mangda uriba kay edudi. Ay na on ba na tene. Maadi nung siba karino kangdaba. Aseng ba makitam tiraba. Umang asigi kay aseng ba nine. Taurisi yenguni. Iya. Kay asida amok khwiram dana laikhrene. Masigi nupa ase soy dana sirani khange. As adubune. Nang madi sirani khanbada nungdi nungai tidako. Masigi kay simadi phasana haijaba yadena. Maya khigatuna ngangduna mamay ase. Tapna haiduna laikhrene. Masina takpadi kay asina ise. Hatuna charage haibanine. Adubu aidi hauzik siba yaba koireng dinate. Aigi imaga, aigi isan nupiga, aibu ngaiduna yumda lehauribane. Aduna ai kai asibu maithiba piduna paliba uhai wahai singase chauraba aigi khawsida haptuna pukhrage. Adudi aigi thangsang asina kai asibu halasira. Hatpadi nungaite. Aina mabu ngamme haibatu matang khanganke. Moina amuktang kikhrabadi mapunsi supaise adum kiragadabane. Karino nupa asina tauribase. Magi mamita akiba haiba mami amata taba ude. Magi thangsang asi logthorakline. Oh, adudi kai asi hatlage haibanine. Adudi yade. Umang asida leiriba thawai panba khudingmak aina ngak senaribane. Aduna aigi umang asigi kaijawase nupa asina halhanbadi sukya yaroi. Maadi thang ase makhada amuk thamkhrene. Aduga kari matawno. Maana leiriba maong matawse. Masigi nupa ase isam chamba nupa din natina. Magi matawse. Aigi malem sana adubo summan silakle. Lao. Nang nangamlaga isi hatlaga sajaro. Ay nangamlaga na. Paliba uhay singasi hektuna pukike. Si yorabadi. Ay sukari tawgadabano haiba khangdrehe. Adubu ngasidi. Aigi Lainingbi simadi nupa asina kahelleko. Aduga karigumba nupa asina. Kai asingam kiba thoklabadi. Nupa asi soidana. Aigi malem sanagi mapok ama soidana oigani. Adudi yenglage kanana ngami haibado. Kai asidi. Nupa asida maya launa kadana songsinkrene. Adubu nupa asidi. Kai asidagi hena thuna. Kaya da laina mafam amada amuk songthokribanone. Is sidi aigi thamoy ase laitafam khangdaba hauredana. Hera ai su lairaba lukhrabi imagi masa oijarabasu isam chamba midinate he. Pisak piklingai dagi chawrba chingda pata turelda khudong thiba kaya mayoknaraga chawrakpa koireng ni he. Makeup khara lairagadi koireng na kai ado. Waba yaba wahalaga kai adugi makhwangda songsinduna tap launa chena kolami aduga kai adu namsinduna uru leiraga laktana langki adubu kai adusu hanma kawba leite koirengda hanjin songsinduna koirengbu hatna batawi aduna koirengsu matam sum thengsilakpaga sauningba helakpagana kai aduna maya ka aduna songsilakpada koirengna kai adugi maya khadangda haijindana kinna thilami maduda kai adu ngawraduna dom launa tuduna leirami. Is kari matawno sidi. Umang asigi khwaidagi tamthikraba kaijaw asibu nupa asina kinna thinduna hatlabarane. Adudi nupa ase aigi malem sanane. Ma mapok ama poktuna aigi inakta amuk halakpane. Kari no mana amuk tawribasina. Kai asigi manakta phamduna. Kai asigi mamaida nanduna sanaribase. Iya kai sidi sidrine. Khawgalaga kanna chen khrine. Ai wakhal tare. Nupa asina kai ase hat kiri khanba nate. Ki hange mai thiba pige khanduna tawba oiramle. Adudi nupa asiga aigi malem sanaga khenaribase minungsi khaktane. Nupa asidi minungsi le mathamoi chawi. Adubu aigi malem sanadi mathamoi pi minungsi wale. Adunasu maga eiga nungsina lapna khibane. Yengune aigi umang asida paliba hailei singse nupa asina masa matek ama phawba thudektana kayada phajana heklibano.
अदुबु माना हेक्तुना हाप्लिबा खाउ असिमदि अथोक्ना जाउख्रेदा होइदा हेक्सरसनो माना ngamni khanba makai Lainingbi nupi aduna koirengda ngauduna yenglinggaida koirengdi wakhal yamna nungaina yamlaba hailei mayam singa adu puduna sakhibadu Lainingbi nupi adu una yengduna leihawi aduga namisidagi Lainingbi nupi ada koirenggi sakdamdu mamita adum uduna leibana Lainingbaga masada changlamde koireng tabu uningduna leikhre somduna koirengna ahaw ba hailei mayam ama puraktuna yonba sabadu ubada khulladudi kalakmi hau sauba singna koireng da kalak boy sauning boy loina tongnerami aduna mi khara amadi amamba umangda koireng gumna uhai wahi hekpasu chanarami adubu laibak thibadi koireng gumna maraibak amata phanaramde mathwai hingnaba kaptuna chelakpa ngakta oinarami somdana Lainingbi nupi adudi koireng amuka laklabadi pharani da khanduna Laining baga sangdaba makai umang adugi mapanda koireng lakpra haina yengduna adum leirami Mahabu amuk hana aigi umang asida hailei hekpa laklaroi da bazala aduga karigino aina ataida pukning isang sangdraga mahagi wakhaltada oina pukning sangduna leiri base natraga na aisibo amuk hana nupa aduda nungsira bazala nungsibadi oiramoida aduga karigino aina isa ithanta wahai asi hairaga ikaiba amuk phauzariba asina masi nungsibani aina aigi punsigi haukraba matam amadi aina aigi malem sanada nungsikhiba adumakni ngasi amuk na hongnana aina mahak aduda nungsiriba ase adami oi khara lakliba asida mahak adubu yawba zala yawramlabadi phanida adubu yawdabadi mankreda yawrabadi aigi thamoise ipa pakhatpa ama phauradabaniba adubu mi singsi kana no moina sanariba wari sina kari wari no haiba ai taruge ngasidi Lainingbi nupi adu umang tamna laiba khusu khulai matik chana pairaba mi sing adugi manakta kurak onduna paisillami nupa amana aidi koirena ta toba somma siraklabani ne haibadi amamba umang asida ngasi phauba mi amatta changba ngamnadribani shengna hairabada kiba khangdaba akanba ngakta su oiriba adugi mathakta laison tison phajana khang hairaba ikhoi phawa aduga umang sidabu changkhraba mi sing adudi amuk khana thoklakhidaba ngaktani masidabu mataw karamna koirengna adugi yamna hawkhraba laigi haiko lekhonda natrabadi phangdaba hai leising adubu kamaina koirengni heklaga puraktoino adusu khasi khara kanati yamkhraba jani mi taranaga thangba waradabani mana puraklibado nupa amana amuk asengbani ne marup hairiba wasingse adu koirengse tat pat haiba oida padaba wangangba mi dinateko hoi mama sai amna kalli kiba khangdi matik mayai hairap leibana ha amasune adubu umang asida sangduna taibang mina saba pak phangnadaba hailei mayam ama mana hektuna lakpa haiba simadi aisungai adusu numito nongyam kanna daba numitane amana amuk haire ataidi khangde koirengse handaki matangda mati bung sarali helaroi mana helakpa hailei miyamdo kaithelda tangna phajana yonkre adusu mi singsina tap hekta lakna bajani adusu mamal thina dabida aikhoi masu hai amadi uchinna sina leiraga purai aduga madugi haida aikhoi paabada imana pijarubadagi aikhoi paabado haujik naba phadana koichin cheledana ataiduna hoi noi paabado sirani haidana amaibana matam thaduna phumnaba kongka hana tawraga thamkhrabani ko adu haujikti kalline ngasai khunda chalaga lehaweba aikhoi wari sana lakpada umang asigi khariba sambal asigi manak yawredana adudi aikhoi kamai tawsige hekta nam khairaga changlasiro amana mo ngaikhoi changdringaida phataba laitin aikhoi da changba ngamdanaba laitin khara solaga khoiramkhisi moina tawribase yengune oisu oiredabada hai moina tawribase yengune oisu oiredabada hai noina tawribada phattaba laitin nadi karimata tawba ngamdaba yai adubo aidi taibang minine
Hoi, ai su lai gumna matik mayai leibi nupi amabudi oiko. Aduga umang asida leiriba sa kay mayam se. Noigi mahay na tiyanggadaba amata nati. Nupa amana amu. Laitin gidi sinayarani. Adubu sa kay gidi. Ay koy na painara iba long ten sing sige masildane. Se, sige humahi siya. Loy na lupo. Masina bu mi wagira sa wagira. Kitang kakhet padane. Adam siradavane. Mi lai pauba siba yauri bane. Marup sing. Masigi kurak sinang asay dagi ay koy gi may mit mayada pairi basibu. Ay koy bupu abo koy na haina bado tumdu jalo. Umang sige manak sangba matamda. Ay koy gi may mit mayada kayda. Usek toy na kong do na paira ba. Natraga na. Kaujeng charang natraga kurak oirasu. Ay koy gi may mit mayada koy pai paira di. Ay koy yum da tu na halo na hay bado. Atay do na. Hoy ne. Kurak asi soy do na umang sida layba. Pataba lain on ba kurak soy do na oigani. Aduna kurak si han hekta hala si. Kaday. Ngasay gi laison ti son son do na thamkraba imong gi simsit amang bado. Piro. Masina kurak asa. Kantalaga han hekta halagi. Yengon he. Lai pataba na on ba kurak asi. Ay koy buki do na wang na paira ba chakriba sa. Si yauradi sambal la si karaga changla si hey. Hainam lainam gi manam su lak pa haure hey. Lao lao, noy nungay ni hausik. Asam na napasing do umang tam na sangag pagka Lainingbi nupi aduna. Moy ba mayum da hankina ba makan gi changing kaya ama tawrami adubo. Anam kan ba mi sing do na hanbalay tana umang adu da sumchang laklami. Ash! Yengun hey. Ay koy na pamli ba? Lagi haylay mayama say. Tu! Ada! Paan ba hau ba ure ne? Masigi mayam sinung tigi hek laga yuan ba ngamlabadi. Laybaga sida ay koy muk shen pay ba inakun ba mi amat talay na hey. Ama na amo. Hoy, asyang ba ne? Ado may nagatawra ba di? Ay naluan ga da ba nupi mayam sidi? Sakta sing sidi. Ay saurak leda. Noy da na thoy mang da na bahay do na. Ay natawira ka. Mi sum usitra ba di? Nakhoy su. Atay gum na umang asigi manungda. Pusilaga. Nathoy singado. Olhan do na. Napunsi su pa umang asigi manungda layjabat tari da na. Law law. Noy law. Law law law. Asum na Lainingbi nupi aduna magi hayraba mitrang do tawdo na lamhen ba nupa singdo uri wari olhan do na umang adu da thamkirami aduga. Lainingbi nupi adu koiring bulakpa amuk ngai do na laikirami asum na chayol ama pharakli. Lainingbi nupi adu di koiring laaga chasana ba hai do na umang adu da panba. Khwaidagi hawba uhei hekto na phawba thamlami adubo. Somda di umang adu da chakhiba mi sing yumda amata hanarakta bana kungi ahal singna. Umang adada kungi mi amata satpa yaroi hek chatlam laba thoklabadi ahak pacharak piduna kundagi tanthokpa haina warep launarami aduga maru aina masi pumba koireng na umang adada satuna uhai wahai heklubadagi mi sing satpa haurakpani aduna mi singdu umang aduna saduna sikhibani haina koireng da maral kaya thangjilami asana namik kharani muka haukre Lainingbi nupi adudi koireng uningbana koireng bunungsiba nongma nongmagi sum hengkalaklami aduna nongmadi Lainingbi nupi ada umang adudagi mapanda tholaklami ai magi wakhalda tumba saba khangtre Lainingduna magi wakhal kaunaba phana kanna honarabasu hena dum ningsingduna leire aduna ai mahabu thidaba sukya yatre adudi ai maigai karomda hana chatkani Maikai somlom dagini mana nong maigi umang asta lakhi bado adudi ai maikai somlom da chalage chahi sam hena umang asigi manungda Lainingduna umang asibu sena duna leirubana aigi nungsiraba iramdam ase pung hong le pung on olam ledana asumna Lainingbi nupi aduna koireng thiduna sumlakpana ahanbada khungang amada yoraklami khungang adugi mi singna Lainingbi nupi adugi phise saksa amadi jungphiral chana phazaraba masang matau du ubada khulna dugi mipung khudingmak ngaksu ngaknarami ngausu ngaunarami maduda ikai khangdaba lekai gi nupi na hada khara chopa
Matu masan leiraba nupa kharana Lainingbi nupi adugi manakta sanglaktuna hainadaba nungaitaba mieng nayeng wangang sangang khara tawraklami Lainingbi nupi aduna athokna hina khidrda moisingse chahi chama helabasida yumlai kairai phije saksadi phana ahongba leirammebu nupi phajaba uba yadaba nupi da sopa oktaba nupadi hauzik phawba ahongba karimata leiramdrine he karino noina aigi lambi thatuna karem ka thainari base hanto oyam thuna aina lai base ma khaktagini aduna noi aigi lambi ase yam thuna thado ash masak ta natego konjel phawba isau langjarabasu thamoi da haksang da kaida jing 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 hek lawi he hai sakhen binupi nangbu kanano nati nangbu lai paki jagoi shabi Lainingbi kaiduro Lairai pak ta nupa thokpa lai nupa amata phangdaduna malem sida kumlaklaga nupa thokpa aikhoi gumbasi thiba laklibra nupa amana amu wasoi nganglaga mata manghadai sharu shukhen bi nupi si pharaga lokshang da pukhrasine aduna phagani bo heigi nupi thorlabadi aikhoi ne chaba phangdana lektuna lehorogani masi nupi si pharase oh adadi noi ai kanano haiba khanghan bataridana Lainingbi nupi aduna phattaba mi singdo yong olhange na hek tawbaga lekai adugi makhong na matekpa ahal amana law duna makhong sek tuna sensilei ahal aduna law batabada khul adugi mi khara su selaklami madu ubada Lainingbi nupi ada tuminna amuk leirami aduga makhong tekpa ahal aduna phattaba mi singdu chai ngangduna talami oh aphaba mi su leiri boire aidi mi singse aigi lamlan mahaktu natana loina phatarbrabo phataba nupa singduna ash haibaga tawbaga leaga tokleni adugane masigi nupi se koi shena siko adugane hek ahal khongtek panang aikhoina kaidogi yang nakhong namadusne thude keba ahal aduna huranba matu maza nungsiba masak khangdaba singsei Puraga tanthok khon he shakta singsidi mina warakpasu ngamdraba laina warakpasu tallaba pokpadasu harau khidraba sibadasu kapning laroidaba mi manba sa singsidi chatkro chalune adoi bema nangbu kanano kanagi masa masuno aduga kari phije chaksano nangna seli illiba phi aduba nasakna tawsu laimuk phajai Sahi sun nauribi angang sumali. Noi nupi kana lay. Nupi masasi kanano karino. Kanagida laibano na phazana hanglaga. Magi mafi marola say hana amukta hongdokpiyo. Natrabadi. Phakraba ai phawba ma ubadane phatloigi tawi. Phazana pubiyu ko. Haujiki mi manba sa singduna ki hallubadagi nupi masasi ipa pakhatkraba mali. Hai gumadana onthokna su phajakhrita ko. Phajai. Yam phajaiba adugane kariguma lam henba oktaba singdunaka nupi masa se phadunaka puram labade nupi masa se pungloi hek loiramadabani ko adugo aina udana aina thengnaduna kalhauba simade ai isha ithanta penjai ash khong sisu nari hai kanna sek tana se shusiga chelakpagi Mikup khara lairagadi Lainingbi nupi ada khungang ningol ing tapi masak mataw yamna phajarabi amagi saklonda laikai mau singna sembiduna puthoraklami madu ubada khungang adugi naha pakhang singdi hanadagi hena Lainingbi nupi adu dangaunarami aduna khungang adugi mi anambana Lainingbi nupi adubu kumhai yengbagumna su yengnarami maduda ngasagi ahal makhong tekpa aduna nupi masa adubu kanano Kanagida laibano haiba noibu hanglabro nupi ahal kharana aikhoi swaigi mi natene madi adagi lakpani hai kariba man hauzik haiba khundubo aikhoi di magi khundo ima popadai butajadrine ahal makhong tekpaduna ha adadi kari khundone mau amana o khura magi khul mamingdo punpham hai aikhoi di amukta tajadri punpham de adanine aduga hauzik pudi magi khundo punpham kaudrabani
थाइना कौनरंबगी वानी हौजिकती करी हाइबनोने ओ निंगशिंग खुल हाइना खंगनख्रबने ए अदुददि मादी अदुक लामना लाइबदुबो कनागेदा लाइबनो ओ खुरा माना मी अमा थीरिये ममिंगसु खंगदे हाय अदो अखोइना सुम खनबदा हंदक चिंगयांग खुनगी अंगांग करियेबा माय ममिंगदुबो कोइरेंगदो अदु थीबा लाकपा माले मरमदी मा खक्तनी हंदक अमंबा उमंग अदुगी लाइगी हैले हेलगा पुरगा लाखिबदो ओ अदुदी मागी शी नुंगशी नंगवांगी वारीनिने होय होय अदुदी बेमा मामने मथौना लेबा लाइरबा पाखंग अदुगी युम लेफमदो मामा ताकेको अदो नंगबु करी मिंग कौगेने मामा अहिगी मिंगदी अतिया कवे बा ओथोंना फजख्रेदा इसागी मिंगसिदे अदुदी मामने नंगना थीरिबा नहा कोइरेंग अदुगी युम लेफमदो ताकपिरगेको होय मामा अहल अदुना कोइरेंगी लेफम अमादे मागी मरमदा लाइनिंगबी नुपी अदुदा लोइना ताकलमी अदुगा ताकपा हेक लोइबगा लाइनिंगबी नुपी अदुना यामना हराउना मामना अहिगी अवाबसे कोखनबिरे अदुगा इबो फत्तबा मीसिंगदगी कनबिरे अदुना इसु मामागी करिगुंबा अमता तौजरमगे मामागी अनिंगबा अपांबा अमता नसा अइंगोंदा हाइबियुबा हा करिनोने इसा नुपी नंगना हाइरिबा वासिबा नते इसाबो सेन यामना पाइबा मिगी मचा मसुरने अदुबने मामदी सेनसु पामजदे सनासु पामजदे करिमते हेक पामजदेको इसाना हराउजबसे उबदा अइदी पेंजरे मामा अखोइ मी ओइबना ख्वाइदगी पामनरिबसे सना लुपा सेनदुनी अदुगा मामना अमता पामजदे हाइरिबा असिबु करिगिनो इसागी वादु चुमे अदुबने मामदी पामजदे सना लुपा फना पाइरसु नुंगाइबा हैट्रबा पेंथोकपा हैट्रबदि अदुम वाबने अदुना मामदे सना लुपागे महुत्तने अरैबा खरसिना अमगा हाउ येनदुना चामिन्नबदुना अदुना मामदे सना लुपागे महुत्तने अरैबा खरसिना अमगा हाउ येन चामिन्नदुना हराउन नुंसिना लैमिन्नबदो मदु खक्तनी मामना पामजबदे अदुगा मामदे खोंग नामसु याउदे सना लुपादुना अइगी हानगी नुंगाइख्रबा इमा पोकनुंगदगी याउजरक्लबा नुंसीख्रबा खोंगदो शिनबा लैबा ngambasु नतिनि इसानुपी शे अतै लाइरि इसानुपी नंग थेंख्रगनी अदुगा नथंत चटपसु यारोय मी फत्तबा यामना लैबने अइने अइगी इशु कौथोरगे अदुगा चटमिनोको मामा अदुगिदी करिमता वाबिगनु अदो मामागी इमा पुकनुंगी खोंगदा तु यारुबा येंगो तो मामा इश करिनो अइबु मंगला ताइबंगलने अइबु मंगला ताइबंगला अइगी खोंग यावरे अइगी खोंग हानगुमना यावरे अदुदी नुपी मसा नंग इचम चंबा ए कदाइ चटख्रे हुजिकी नुपी मसादु लैरमद्रेना या ओथोंना थुना मांगखिदा अदुदी नुपी मसादु ताइबंग मी नते लाइने महक लाइने आई हौजिकता वखन तारले मागी मसक मदौ फिजे चक्चासु इतोन तोंगान खिबने हे लाई नचा न लापन खोइरमजरे नचा पेंजरे अहिगी सा इशुदा अहिगी खोंग असी उल्लुगे अहल अदुना हराउना चेंखिबदा लाइनिंगबी नुपी अदुना लापना उरमी अदुगा लाइनिंगबी नुपी अदुसु कोइरेंगी लेफम तमना अमुक चटखिरमी अदुबु लंबीदा अमुका ngसागी फत्तबा नुपा खरदा लाइनिंगबी नुपी अदुबु फानबा लंबी लमहांग अमदा लुमदुना लेरमखि मी ओइ सिंगसे अमुक लुमदुना लेरमलेदना नोइगी नराइबकसे आइगा हेक थेंगनरुदना ओंथोकने हेक थीदको तौबबुदि मरम चट फत्तबा सिंगसे वारकपगी मतम योरकपगिनी अदुना मोइना पामजबा पुनसिसे ngasi aina thunghanba taridana
फत्तबा मिओइसिंदो लाइनिंगबी नुपी अदुगी ममांगदा फन फन लाउना सोंथोरई अदुगा ओंथोंगनसु फजैदको नंगसे ngसागी खुफजदुना अमा हौजिगी खुफजसिना अमा सीदा बोई खोइने नंगसी लेमने कमाइना थादोरिबनो हाय कोशिलो नाथोक्तना उराव थराव लाउरगा अमुक खुलतमना चेनखिनि आइदे चेलरोये नोइदा चेनखिदनबा होटनावो करि हेबा चेलोय एखोइदा चेनखिनु हेबा ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇꯒꯤ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯦꯟꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯁꯥꯅ ꯈꯪꯖꯗꯨꯅ ꯃꯥ ꯃꯁꯥꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯑꯄꯥꯝꯕꯁꯤ ꯂꯧꯖꯔꯣꯅ ꯆꯪꯖꯔꯛꯂꯦꯅꯤꯁꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯩꯔꯥꯎꯕꯒꯤ ꯍꯥꯎꯔꯕ ꯂꯨꯛꯂꯦꯟ ꯐꯪꯕꯒꯨꯝꯅ ꯐꯪꯖꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯋꯥꯈꯟꯗꯣ ꯑꯣꯟꯅꯔꯦ करिगिनो मान हेन अखोइदगी हराउन उरिबसिना अदुगा करिनो मान हौजिक हाइरिबदबा इकाइबसु खंगद्रबा नमा नपा नसिन ननाव सागै नतैगी मिक्सत थीनबसु पोकपा मसासिंग मीगी मतु मसा मसे मसल सिंग द फत्तबा मियेंग येंगबा नसागी नसल नचेनि हाइबा खनबा ngamdaba नोइदिने सन ओइना लोइना हेक ओलु हे अदुगा लंबी लमहांगदा इकाइबा खंगदना नपुंसी सुपा लैरुरो नोइदा इया सी ओइरबदी नोइने हेक पामजबा पुंसीदो ओइजरेदना लाइनिंगबी नुपी अदुना फत्तबा मीसिंगदो खुदक अदुदा सन लोइना ओलहल्लमी अदुगा सन सिंगदो मोइ मसेन येंगनरगा कन्ना कन्ना कपतुना खोंगनरमी अदुगा लबुक्तमना कन्ना चेनाखिरमी लाइनिंगबी नुपी अदुसु अहलतुना तागलकपगी मतुंग इना कोइरेंगी युम तमना लाक्लमी असुमना लाइनिंगबी नुपी अदुना कोइरेंगी खुल योरकपददी खुल्लदो याम लांगनाबा मी सिंग कोइसेल चेनाबा उरमी मदु उबदा लाइनिंगबी नुपी अदु इंगंगना करी कैदोबा यावरबसानो खुल्लसिगी मी सिंगसिना लाव खोंगदुना कोइसेल चेनरिबदे अदुगा एगी कोइरेंगी युमना करोमदनो इने इने अमुक्ता ngaibikuo कनानोन हे असुक वाना तपना तपना यौनबा सीलिंगे एसिदा ngai khona amuk khamla ibadubo ine kari tawba yawbage khullasigi mi singsina law khongduna chenari basibo nate khatnaba sainabaka yawbura ine hai nangbo khullasigi mi na tabara ne ngasai dagi koireng mama masagi yumai tharaga khundagi tanthoknaba tawnari base ha koireng hairise aigi koireng bura ine nangi koireng ladi ine su khangdre ibe ma tanja sida aigi koireng kaina ne heibi ma irang marak sida aigi koireng kaina hairakanu ko moi tan badane nang su yauna tanjani he ado ine karigi koireng hoigi yum mai tharga khundagi tanthoktoino o adu buro khunna satpa yadena thingkraba mi hatpa mi loba amamba umang aduda ngasai do tumina chatlaga lai gi uhaidu hekluye adu su yamna ka heklakpa na tamale ama khaktang oira male aseng barane ahal sina hairiba wasiba aina di umang adubo thadok lamlaga mahabu thiba lai aduga mana uhai amakhaki umang aduda chaluriba ado ine madi uhai amaduna kedawgadoriba o mama do yam kana nariye amaiba amaibi naga phatna yenglabasu sukpha phaba ngamdraba aduda ahal sina sum amamba umangi haido sarabadi phani kaina hek haina ngangna baduda मादी तुमिने हेक्ता चलगा हेक्लुरबा जानी अदुदगी खुलगी मी सिंगने हेक खंगनरक्तना थौदोकसे थोकलिबनी ममांगदसु माना मीने चटकनु हाइरिबा उमंगदुदा चलगा हाइ लैतब ताबा मखै हेक्लकपदगी वाथोक लैबता नतना मागी मतौ तमदना उमंगदुदा चखिबा मी कया अमा युमदा अमत्ता हलखिद्रबनीने मदुदगी खुनगी अहलमन नहा अंगांग यावना मतुंगदा उमंगसिदा हेक चलंबा मीदो मीदा नते हुई हौदोंग फाबो यावरिबनी हेक चलंबदा मयुम मई थारगा खुंदगी तांथोकबा हाइना वरेप लौनख्रिबसे अदुगा माना मयामगी मयोक्ता हेक्ता चलंबगी वानी बेमा अदुगिनी ngasi koirengi mayum mai tharga mama masa khundagi tanthoknaba tawribase ado miyam sigi irang siga hairagadi mama masa mak mayum mai thabada yaurumga dawribani ko ado ngamloida koireng sima pangal khukal ama sadabani
mamaga masanupiga su sokpa yadabani. Adudi ine, ai satleko ine. Kai sakre. Hoziki nupiduba. Kaino, onthongna thune hek mangkhida. Yum mai thaba amukta yaurugeda. Adubu moigi mama masase abuk mapaudi phadi phabani da ko. Adubu khungi sana pathapki wangmada thabak tawrabani na karidi pambai le. Khundagi tanthokpiba masana tabani. Moida natteda hanasu yam tanthokrabani. Khulngi sana pathapki wangmada thabak tawruba yung kaya ama. Maduda aisu yawge tawrabani. Aina hai singbagini le hauribase. Kanagumbaga oirabadi ngahana tanthoklamadabani. Karino ne aina ngasaidagi chatpasibo. Moigi yum yoba sungam ngamdribasibo. Mai thaba yawbadi lairadana uba phawba uhoraroyemi. Lainingbi nupiduna koirengi yum yorakpadadi koirengi yumdo maina kanna chaktuna leirami aduga koirengna mamadubu poduna masanupibuna makhut samduna khulladu thadokuna chatnanaba tawrami madu ubada lainingbi nupi ada koireng tamna sensilaktuna koirengbu yam nuksina konduna kaplami lainingbi nupi adugi matawdu koirengsu masanupisu mamasu pungangaklami aduga khul adugi miyamdusu koirenga lainingbi nupi aduga da yengduna leinarami koirengna Nang kanano? Aduga nang natawribasina karino? Ibong, masa igi inamara. Masaksu yamna phasaye ibong. Ichan nang namaro lama. Imase, imaw nupigi masak uba phangdana siradra haina khalurabani. Adubu udi ure he. Ah, imaw nupiya. Nangbu kari ming kauge. Kayum no. Onthok na su phazakre da ko aigi imaw nupi se. Ima nangbu Wangang bangam da kai naramdai ne. Aduga ima, masa namau nupi nati. Ai ma masak khangdi. Adu ma na kapasidi ai thawai nungdi nungai ti ma. Lainingbi nupi adu na mapi dai thoklaga. Ima, ai gi ming atia kawe. Ai koirengbu yamna nungsiye. Ai na ngasi chahi chamagi matungda mapanda tholakli base. Koirengi tamaktane ima. Ha, kari haiba. Chahi chamagi matung haiba. Ibung, inamasa phagisi yam haye. Hayeng leiminaba yam nungai niye. Inamaga leiradi ay yam nanoktoba male. Lainingbi nupi aduna. Karino ay nangangliba wasina. Adusu mapam tansa asida. Masi sono zubira khangdedema. Khungi mi oi kharana. Hai, chat kiri haidadana kari noi doidubo. Noi khule kai se usitri bro. Ha. Sakro salo yam thuna. Noi ge adugo mit nabudo kadai de no masalaga tawuzo. Nate noi phuthar kani ko hoje. Mi kharana mo. Hai, noi da maina haiganu ne. Koireng se ison sonba isam jamba ngang nate ne. Ngasi mana tumina lei basidi. Ma masana khunna yadaba thabak ama tawre habagini ne. Karigumba koireng na landaba oiram labadi ne. Noi ai khoi singa saina loiramadabani hai. Adubu nupi asibu kanano ne. Onthokna phajakremi. Ima, isan, koireng lao. Ai kanano haibada ai loina haijage. Ado hana mafam asidagi chase. Koireng imauna hairisi tadro chatlone hana. Adubu ne. Napana thambiramba. Yum ingkol ase hunjek lamlaga. Ai khoi na mafam khangdana chattawriba simbadi. Ima thawai yamna nungaite. Adubu kari pambai le. Thadhoktuna chatpa tabane. Ima kapkanu. Ai khoi ima gi yumsida soidana amuk halakhini. Ado ima hauzikidi ai gi tung inaduna lakpiro. Lainingbi nupi aduna koireng mama masabu nungsiba wahai watana themduna khul adudagi tholaklami adubu umang adu tamna puraklami moigi matungdasu khulgi mi oi khara tumina inaraklami maramdi koireng mama masado kadada chali khunda amuk halaklaroi dabra haina asengba ama khangtoknanabani asumna lainingbi nupi aduna koireng mama masabu sungpuduna lakpagi lambida koirengi mamada masayam kanna amuk ngamlaklamde aduga lukhoi bibuna lapna sum lakpagi waduna tusinbada makhong adu leithek tuna hagot kangkhatpa ngamdana tuduna leirami
Maduda koireng do Lainingbi nupi aduda yamna sauraklami. He nupi, nang kanano? Karaidagino? Aduga karigino nangda? Aikhoiba thiamdana puningba lambida sum puribase. Nang aigi imaga isan nupi gase hatpa pamlibra? Nate, wakhando onare. Aidi nangidamakta lakpane. Aibu wakhalana khanbigano. Aigidamakta laklaga. Karigi aikhoibu umangi lambi tamna puribano. Hayo, nang kanano? Nang umang asida leibi lai phatabira. Sengna khumo. Natrabade koireng ai khuda nang asi soidina thawai manglagani. Ibung, ai hogat pangamdre. Ai khong si teklaba male. Ai amna nare ibung. Ai koi gi yumda halase. Imasu kainom tawre. Ima. Ima yamna warin he. Ima singa sidi. Napagi manakta chatlagadaba male ne he. Koire. Ima bu yamna ware. Yamna tamningle ne he. Koireng mamagi matawda kable. Ima. Nang kashu tawre ima. Nasa koireng ima bu kari matata holoye. Isan, lao. Nabungi lengsum da tonglo. Koireng na fanaka na hot na dunasu mamado koirengi manangganda asiba amagumna padrak tarami aduga masan nupi lukhoibina mamagi matawdune makhong tek paduga hauna kaplami maduda koireng da tofom khangda mapi taithoktuna angawba amagumna leirami maduda Lainingbi nupi aduna koirengi matawdu yengba ngamdraduna Lainingbi nupi adusu mapi sinthana kaplaklami aduga koirengi awabadu kokhallage hainasu mikup aduda khalaklami Koireng, nangkap kanu nangi damakta ay lairibasidi. Ay na nangi awaba pumnamak kukhangani Nang, ay awaba sibu. Mataw karam na kukhangadaw ribano. Ngamgani nang ay buthazaw. Kaday, imado ay amukta yengzage. Lainingbi nupi aduna Lainingbi imabo hana koiramjaduna magi hayraba mahi adu koirengi mamada solami aduga. Mikup khara leibaga koirengi mamado hanadagi hena masayam kanna wakhan taraklami aduga lukhoibigi atekpa makhong adusu Lainingbi nupi aduna yam laina hanagumna phahalami madu ubada koirengdi maya kaduna pungangakna yengduna leirami nang kanano karaidigi lakpuno aduga ibu mataw karamna khanglibano hayo nang kanano nang isam sambi nupi amadi nate hayo nang kanano hayo ni imaw nupi nangbo kanano nangbo karaidagi lakpano aidi inamasa oiningbo oizo aigidi inamani adum ai kanano haibado ai haizage adubu aina haigadoriba aigi tamina kanada suli thokidana thamliba wari se ima izan koireng noina thajabiu ko asumna Lainingbi nupi aduna kapna magi haukraba wari singdo koireng mama masada lirami Lainingbi nupi adugi wari singdo taraga koireng mama masadi pungak sungak lami aduga wari adubu thasu thajabirami malem sana haiba aduga igi saktamda natana song sada suyamna mani haiba asengbani koireng nangga yamna manai khenari ba haibabu nangdi ngakpi ba hai Minung sisili. Aduga igi malem sanadi. Yamna pingi. Minung sisindi. Maduna igi malem sanana. Amamba umang desangduna. Lagi sanagi sazi adubu. Minung silay na hatki. Maduna maram oiduna. Igi malem ado. Amamba umang gilayam na warakduna. Mathoy lubiki. Oh. Lai mo'y supatman dito ko. Sana saji adudi, moy di lainina, ama amuk siyemba yay haibanida. Ado imaw nupiya, nang di minung si sauba, puksil siyeng banina. Lai singdo na kari matataw biramdabani ko. Ado haidadi, lai singdo, yam na patabadi na tinya. Ado inama, ay ki ibong sa, inamagi malem sanagi, anaw ba mapo ama oidero? Madudi, ay sukhang di. Adubu koireng na chahi kayagi matungda aigi umangda ahanba lakpa numit aduda aisu angakpa ama phauki
Thamoida khaloi aigi malem sanado mapok ama poktuna aigi inakta lakle haina maduda ai yamna harauki jangyeng kaya su koireng da tauki adabu ai haujiksu koireng nang se aigi malem sanagi mapok la haibadudi ai haujik phauba khangdri adabu namit adudagi aina nangbudi yamna nungsiki maduna maram oiraga chahi kayagi matungda aina umang asida Lainingba toktuna mapanda tholaktuna nangbu thiba lakhibane ai nangi wari pumba thase adubu isu khangde ai kanagi mapokno haibadu mate aduga nangna chahi sama helaba phauba angang amagumna leiramliba sibu asengbani imau nupi mayeki di nangi sahi siga hairabadi anirak pu siba yarabani ne adubu nangi maithong saong sada sidi aigi isa nupi dagi bu angang bu mali ne is aisu angang mandani he lu khoibagi tawbani aina aigi malem sanabu maralgi matung inna laigi sairak phangkhibada ai yamna kapki wakhal mangduna su umang asda namit kayani leki aigi matau aduda umang asigi Lainingbi singna aibu nungsibiki aduga aigi nungsiba busu Lainingbi singna changeng ama tauki madugi changeng aduda aina umang asigi uzau adugi makhongda chada thakdana nongju nungsa marakta Lainingduna chahi kaya leki maduda Lainingbi singna aingonda peladuna Lainingbi amagi matik mayai pumba aingonda su piramki aduga umang asigi maramda aingonda wa kaya sinaramlaga Lainingbi singado Lairei pakta amuk hanki namit adudagi aina umang asigi manungda Lainingduna umang asibu ngak senduna leirakhibani adubu koirengga hek thengnaba mikuptagidi ai umang asida koirengbu amukka lakhigadra haina thawai wana ngaijaki thabak amatadasu ai pukning sangkhide adubu koirengdi amuk hana lakhidre maduna maram oiraga ai koirengbu thiduna lakhibani Lainingbi nupi adugi wari pumnamak taraduna koirengna Lainingbi nupi adubu yamna nungsibirami ai nangi malem sanadu natrabasu nang koireng ai thawaidagi hena nungsijabi thamoigi atiya oibadi yadabra atiya asengbane aina hairibase ai nangbu yamna nungsiba pame aigi nungsibasina nangi haukraba malem sanabu kaukthokhanbasu ngamgane imau nupiya hoi hairone ima ngai ngamdrene taningbana hayo inama se hayo haibane hoi ado koirengna yadrabasu handakti aina pharaga oirabasu adum lauradabani ha moi punna harauna nokminai aduga Lainingbi nupi aduna koireng mama masabu amamba umang aduda pusinkirami umang aduda changkhibada ubada ngasaidagi lumduna yengliba khungi mi oi kharada kanna chelaga khungi miyam pumbada tamlami asumna numit kharanigi matungdadi umang aduda lamhangna duna uwa uri wari onduna leikraba mi singdu Lainingbi nupi aduna loina mi amuk olhanduna magi mayumda loina halankirami aduga Lainingbi nupi aduga koirengkadi umang aduda chawraba Fazaraba yum ama saduna mamaga masan nupiga punna yam nungaina leikhirami aduga karigumba kanda leibaki awa ana taraba kanda Lainingbi nupi aduga koirengana laigi uhai wahai mayam ama puraktuna mateng panglami maduna maram oiraga leibak miyamna koirenga Lainingbi nupi aduga yamna nungsirami adubu umang aduda thamoi sengba aranba tawdaba mi natana miyoi kana amatadi haujik phauba changbangam naramde